Shalom man kerina Mamre GBKP kekelengen kami. Mejuah-juah i bas gelar Tuhan Dibata, ras salam keleng ate Dibata tetap nemani kerina kegeluhenta i ja pe kita ringan. Paksa enda, i bas keleng ate Tuhan, kuasaNa si menuntun kita, menolong kita, lit pengakuan si tetap enda siakuken arah kinitekenta man Tuhan, bahwa Tuhan sangat peduli ras pe keleng kel ateNa kita. E maka Mamre, tanpa membuang-buang waktu, waktu yang berkualitas si bereken man Tuhan, gelah enda me dalinna kita ersikap guna banci menyongsong pelaksanaan PA Mamre GBKP i bas minggu enda. Sope denga iogeken kami ras ipeseh kami renungen enda, mari sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Keleng ateNdu si mbelin, Tuhan, menjadi sumber kekuatan man kami. Ajar kami gelah kami megegeh, gelah kami ngasup erdalan i teruh perkuah ate Bapa, ras keleng ateNdu si mbelin menjadi kekuatan man kami, i bas encibalken kegeluhen si payo i adep-adepenNdu. I bas Kristus enda me pertoton kami. Amin. Mamre kerina, Kata Dibata si menjadi palas perenungen, mari sibuka erpalasken Masmur pasal 18 ayat 47 seh ku bas ayat 50. Kata enda ogeken kami man banta kerina. Tuhan nggeluh kap, pujilah penampatku, beritakenlah kemulian Dibata si nelamatken aku. IberekenNa bangku kemenangen naluken musuh-musuhku, italukenNa bangsa-bangsa i teruh kuasangku. Aku ikelingi Tuhan i bas musuh ras kalak jahat nari, dingen iberekenNa kemenangen naluken imbangku. E maka kupuji Tuhan i tengah bangsa-bangsa, kuendeken ende-enden pujin man baNa. Enda me Kata Dibata si iogeken kami, si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Mamre GBKP. Shalom ras salam semangat man kerina Mamre GBKP. Tentu i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, enda dalam suasana sangana sidang Majelis Sinode GBKP, tentu melala ka nge enda Mamre si menjadi utusen runggun-runggun guna ngikuti persidangenta. Tapi Mamre kerina, i bas inanta sekalak-sekalak, tandana kekelengen Dibata teridah i bas pelayanen GBKP enda, Mamre menjadi role model i bas dahin pelayanen e, seh maka reh payona ras reh tunggungna kita nggeluh i bas kebenaren Kata Dibata, erpalasken kerina kiniteken ras pengarapenta si tetap enda man Tuhan Dibata. E maka Mamre kerina, erpalasken Kata Dibata enda, tentu tema si ipeseh man banta e me kap, endekenlah ende-enden pujin man baNa. Shalom man bandu kerina Mamre. I bas kita memasuki PA Mamre minggu enda, tentu sada hal lebe, kerina kita punya pengalaman kehidupan. Kerina kita lit catatan sejarah tentang kehidupan kita. Jadi, i bas pengalaman si enggo enda sidalani, tentu lit nge sada pemahaman si turah bas kita. Salah sadana adalah uga pengalaman pahit manisnya kehidupan e banci sidat sada pelajaren si penting, e me kap perbahanen Dibata engkelengi kita. Kuasa Tuhan memenangkan jiwa kita. E maka arah penggejapen e, setiap manusia memiliki ekspresi untuk mengaplikasikan pengalamenna nggeluh ras pemahamenna nggeluh i bas pengarak-ngarak Tuhan. Icidahkenna arah pengalamen e mulai jenda nari tutus ia ersembah man Tuhan Dibata, ngikuti kegiatan pelayanan gereja, cidahkenna ulih kiniteken e i bas encibalken perukuren pengerana ras paradigma kehidupenna. Tapi adi sinenter dauhen, arah bahan PA Mamreta enda, e me kap Daud. Daud memberikan kesaksian di dalam kehidupannya. Daud mereken sada apresiasi kegeluhen erkiniteken man Tuhan arah pengalamen si inanamina. Kai pengalamen Daud? Salah sadana adalah begitu banyak musuh-musuh si mengintai, ngerimrim, ngayak-ngayak kegeluhenna, salah sada i bas Saul nari. Tapi uga hebatna pe Saul mengintai, mengejar, bahkan berencana membunuh ia, rikut ras pengikut-pengikutna si nterem. Tapi dalam ketakutan, dalam kelemahan, dalam ketidakberdayaan, kemenangan tetap di pihak Daud. Erkiteken dia tidak memiliki kekuasaan dan kekuatan untuk menolong dirinya. Jadi je Daud ibereken sada pendidiken rohani. Ternyata dalam kekurangenna, dalam keberdosaanna, dalam ketidakmampuanna, Tuhan mengajar dia bahwa dia dididik rohaninya bagaimana Tuhan sangat sayang kepada dia. E maka pengalaman kegeluhen enda me jadi ekspresi jiwa, ungkapan jiwa daripada pemasmur si ituangkenna sebagai bentuk responna nandangi perbahanen Dibata si mbelin i bas kegeluhenna. E maka sipepayo ayat per ayat rikutken bahan PA enda. Adi sinen ayat 47, teridah pengakun Daud i jenda e me kap, ikatakenna, iakukenna bahwa Dibata me jadi penampatna. I bas ia ngejapken e, erberita ia kerna kemulian Dibata si enggo nampati ia ras menyelamatken ia. Pengalaman kehidupenna diakhiri dengan ungkapan iman dan pengakuan akan perbuatan Tuhan. Bagaimana dengan kita, Mamre? Pengalaman si pagit si inanami kita e, terkadang kita enda ndauh ras Dibata. Bahkan siakap arah gegehta maka dat kita kai si perluken kita. Kita terjebak dalam situasi yang mengandalkan keegoisan kita hidup. Tapi amin bage gia, lit paksana kita ngelabuh, lit paksana kita tidak berdaya. Dalam situasi si bagenda me rupana, sada persinget man banta i bas PA Mamre enda. Jangan tunggu sampai kita lemah maka kita mengakui Tuhan itu hebat. Tapi dalam setiap laku ras kerina perbahanenta, akuilah dan pujilah Dia sebagai penyelamat jiwa kita. Si peduaken, ayat 48. Dibata mbereken man pemasmur kemenangen, naluken kerina musuh-musuhna, termasuk naluken bangsa-bangsa i teruh kuasa Daud. Kerina enda sada pengakun si mbelin, sada penggejapen bahwa Daud tidak ada apa-apanya pun dibandingkan dengan kemahakuasaan Tuhan yang bekerja di dalam dirinya. E maka pengakuan enda sedetail mungkin iturikenna kemenangen ras pengarak-ngarak Tuhan si nemani geluhna. Ayo Mamre GBKP, i bas kita ndalani kegeluhen enda, jangan berikan kesempatan kepada keegoisan kita. Guna banci nyelamatken kita, guna banci kita bekerja untuk selamat dari segala pergumulan hidup. Karena Tuhan bekerja dan berkenan hadir bagi kita. Nyatakan itu sebagai ungkapan penyelamat jiwa raga kita. Si kata wari paksa pe, kemenangan lit bas aku, Tuhan, erkiteken Kam kin si hadir ras aku guna naluken kerina musuh-musuhku. Yang ketiga, ayat 49. Pemasmur tentu ngejapken uga ia ikelengi Dibata. Ngalaken kerina perbeben kegeluhen doni enda, ada yang membebaskan kita dari ketakutan kita. E me kap, penggejapan dan iman kita kepada Tuhan, bahwa kasih itu ada di dalam diri kita. Keleng ate Dibata e erbanca kita la menyerah. Keleng ate Dibata e erbanca kita megegeh, amin pe melala kalak jahat i sekelewetta. Jangan takuti kehidupan dari perbuatan manusia, tapi takutlah kepada Tuhan karena Dia begitu baik bagi kita. Enda ungkapen pujian pemasmur. Bage ka pe i bas ayat 50, "La lit dalinku, Tuhan, la muji Kam. Kupuji Kam, o Dibata, i tengah bangsa si mbelin enda. Ateku kuendeken ende-enden pujin, karena Tuhan layak untuk dipuji." La lit dalinta, Mamre, la muji Dibata. Amin pe i bas paksa enda, langa dat kita kai si perluken kita. Tapi tidak ada jalan kita meninggalkan pujian yang layak diberikan kepada Tuhan. Karena segala yang kita butuhkan hidup, Tuhan tahu kapan dan di mana waktu yang tepat akan kita terima, erpalasken waktunya Tuhan. pujilah Dibata. Walaupun apa yang kita harapkan tidak seperti yang kita inginkan, tapi yang kita harapkan adalah seperti yang Tuhan mau dan inginkan terjadi i bas kegeluhenta. E maka erpalasken bahan PA Mamre enda, ibabai kita kerina ngendeken ende-enden pujin guna kemulian Dibata, menjadi orat geluh kalak si tek man baNa. Sebab setiap hari banyak perkara-perkara kehidupan yang diperhadapkan ku bas kegeluhenta, tapi Tuhan tidak meninggalkan kita. Endeken puji-pujin man Dibata arah perbahanenta. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre, lit dua si menjadi diskusi i bas PA enda. Ogeken kami si pemena. Oge mulihi ayat 50. Kai dasarna maka Daud nggit ngendeken ende-enden pujin man Dibata? Dasarnya adalah karena penggejapan dan pengenalan akan perbuatan Tuhan itu terbuka mata rohani dan kehidupannya untuk memuliakan Tuhan. La akapna ia kalak hebat, tapi dalam kelemahannya Tuhan bertakhta dan memberikan kehebatan ras pe engkawali Daud. E maka ipujina Dibata i tengah-tengah kegeluhenna. Bage pe i bas nomor 2. Aturken ras sikapken waktu bas sektorta, ntah pe runggunndu, gelah Mamre banci maba lagu pujin i tengah-tengah kebaktin mingguta. Arihken ras runggun gelah kegiatan enda banci ijadwalken jadi kegiatan rutin tahunen, misalna, tampil 3 bulan sekali, iaturken rikutken situasi runggun. Artina Mamre, ketika kam bernyanyi bagi Tuhan, tampil menjadi song leader ntah pe si debanna. Bukan berarti hanya ikut mengikuti kegiatan, tapi pujin si iendeskenndu e adalah kesaksian hidupndu dan kinitekenndu dan kerinduanndu hidup bersama Tuhan. Kerina pujin si iendesken kita e, baik dalam segala kesempatan, adalah ungkapan rasa syukur dan pujian kita kepada Tuhan, karena iman kita bekerja dalam pujian kita. Bagem kata Dibata si banci bereken kami, tetap semangat Mamre, berikanlah pujian yang terbaik bagi Tuhan, terlebih-lebih arah perbahanen si nyata. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Bapa, i bas dem keleng atendu si ialoken kami. Ajari kami makeken nggeluh i bas Kam, gelah kata enda menyemangati kami nggeluh tetap i bas kebenaren si jadi kelemen kami. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin.